First time ase, bishi khushi paise. Ami World Environment Day te ami khan ekta meeting kurise. Etu bar toh Hornbill Festival te ami khan participate kuribo. Why? Because we are the owner of the Hornbill Festival. Aru parile toh Hornbill jinda anibo. Ena kotha koisile. Jinda dhori na anime Kisama te dikhai dibo koisile. Hoile bi Hornbill tu dhoribole bi digdari ase. Aru dhori aru mori jale etu bi aru crime ekta hoi jabo. Etu anibo para nai ase, sabo pare. Jote. Kintu ami dangor khushi, amar Commissioner Secretary Y Kikheto, tai bi notun, ami bi notun, aru amar PCCF bi permission poa notun, sob milai kene, tai khan laga initiative pra, amar laga staff khan initiative pra, aji 24 years te, Hornbill Festival malik khan bishi deri te participate kuribo para nimite Isor Jehovah ke dhanyabad, aru kam kuria amar Environment Forest Department khan ke bi khushi janai ase. Joa borsor Kisama te ami khan ekta etia PCCF koa nisina ekta jaga paise, bhal jaga, forest thaka, tate ami khan Hornbill kineka protect kuribo, kineka ami khan palibo, etu kotha tu koise. Aru aji second time yate ahise. Aru etu opor te achanak program banai dibi, amar Dimapurian, Chumukedima manu, amar Green Park area manu khan eneka khushi pai kene aji participate kuribole Run for Hornbill te aha karne department, Government of Nagaland, in my behalf, ami apni khan sob ke dhanyabad di ase, khushi janai ase. Aru etu Hornbill tu apni khan bishi bhag tu jinda nedikha khan thakibo pare. Hoile bi sample nimite amar zoo te ase etu sabi. Ama khan Nagaland te age te tu bishi Hornbill thakise, ami nije bi dikhise ama area te. Hoile bi ami khan ghas kati dise, khuri kati kati kene tai khabole kuti nai. Aru etu para ami khan mari dise, mari di para sob haraise. Hoile bi olop ama khan Mon phane ekta duita jaga te ase de. Etu Mokpung Range, Yonghung Range te ase, Pesau area te ase. Ama khan Myanmar, amar majot te bi ketiaba ahe. Tai khua bostu tu bonsum laga kuti khai. English te ki kobo bonsum ke? P3 kobo. Aru holong aru mekai laga kuti khai. Etu hi khai tai. Selected kuti khai. Eneka berai ahe. Etu karne aji ami kobole mon ja toh, kot jaga te paile bi etu kunba jaga te thakibo pare, ama khan najana para ase, Intanki phane. Aru etia Zunheboto ami berai ase, Zunheboto Mokokchung phane deep deep forest ase, thakibo pare. Aru ephane Tuensang, especially Tuensang phane bi thakibo. Kintu ama khan dikha nai. Etu thakile toh ama khan palibo lage, namaribo lage. Aru ama khan Hornbill ki ki decorate kore, etu toh ama khan tai mari kene nohoi kene, etu copy kuri kene ama khan lagabo lage. Kali bi Hornbill te festival te bishi na kurise, Hornbill nisina manu banai kene bishi urise. Aru age te Zeliang Jalukie para Hornbill thik banai kene manu para hi activate kuri kene dikhaise. Eneka time te ama khan jabo lage. Aru Hornbill Festival laga owner tu forest ase. Who is the Hornbill Festival? Owner of the Hornbill Festival is the Department of Environment and Forest. Ama khan department bi etu janibo lage. Hoi, aji minister ami ase, poila thaka nai. Kali aru jai jabo pare. Hoile bi amar department thaka khan manu etu napahoribo lage. Etu strict koribo lage. Malik to ama khan ase. Aru Naga logot kobole mon ja to, the Hornbill Festival, etu to wake up call for Naga ase. Unity for Naga ase. Na, church te mile, revival ki ki crusade te mile, hoile bi etu tu sob kam kuribo napare. Jaga jaga te ase. Hornbill tu all the 17 tribe, not only Naga, but all over the world, sob jama kore. Enjoy kore. In one way, it is just like a merrymaking. It is just like a Christmas celebration. Eneka ase. Hornbill te kiman manu morom baji kore, kiman manu exchange kore. Ama khan Naga manu humai thaka etu Hornbill Festival punjile sob wake up call hoi jai. Hornbill te ami etu bikiri kuribo, business para bi. Ami etu bhal bostu aji tu Hornbill te bikri hobo. Aru ami tu aji etu bhal bostu ekta kinibo. Aji tu ami etu khabo. Aji tu etu bikri kuribo. Ami aji etu dibo. Aru foreign ahe. Ami Nagaland jaile tu Hornbill jai kene etu kini khabo. Naga laga dish kisim kisim khabo ahe. Aru tai khan bi ani kene ama khan ke diye. Kali bi apni khan hunise hobola, ambassador USA, UK, Colombia, aru Germany aha khan eneka kore. Hornbill Festival tu Naga nimiti unity meeting point etu ase re. Etu napahoribi. A very good morning, ladies and gentlemen. I warmly welcome you all to this memorable event, that is Run for Hornbill Against Time. I sincerely welcome especially the participants of today's event. Your participation in this marathon event will send a strong message, not only to our Naga people, but across the nation for the conservation and protection of our beautiful bird, that is Hornbill. Aji to Hornbill naam para moi log run kore ase. 2000 te ketia Hornbill Festival start hoise, ito time te besi jhamela ulaise ki ito festival laga naam ki dharibo lage. Kisim kisim laga meeting hoise, ekta naam te to agreement hobo para nai. Hornbill naam para hi agreement hobo parise. Sabi, Hornbill laga iman importance ase. Sab tribe te Hornbill laga kiba kiba respect aru story associated ase. Aji bi traditional dance kora time te Hornbill laga feather itu sab lagai ke kam kore. Hornbill laga iman use hua para Hornbill laga number bi olop kamti hoise. Aru Hornbill to dense forest te, tall trees te thake. Aru Hornbill to monogamous ase. Ekta hi pair pura life te thake. Hornbill laga story bi besi interesting ase. Public bilak iman najane ki Hornbill ki ase, tar laga life kinka ase. To this is first time we decided that we will do something in the name of Hornbill. Today I remember a famous quote from the Martin Luther King that if you can fly, fly. If you cannot fly, then you run. If you cannot run, then you crawl. And if you cannot crawl, just keep going. Whatever you do, keep moving. As stated by PCCF, this is the first time in 24 years the Environment, Forest and Climate Change is participating in the Hornbill. Tai koa nisina Hornbill tu hoile Forest Department laga ase, awareness tu create kuribo lage. Porshu bi Hornbill te thakisile, iman purana nohoi kena notun ula bi bishi cholai ase. Matlab tu Hornbill Festival kura time te notun lagabo koi kena Hornbill tu khotom hobo to. Etu karne this is an awareness in the minds of the people. Eku nohoi, fresh nohoile bi kagos pra bi lagai lobi. Traditional dress, traditional dances, headgear tu sob Hornbill laga thake. Maiki khan bi jaise hola. To Nagaland Zoological Park, apni khan etia bi energy to ase? Ase na? Aji maja aise ki aha nai? Enka nisna enthusiasm to hudai korne tharibo lage. Moi etu hi kobole mon ase ki Hornbill Festival to last 24 years para chole thakise. Etu hoile bi Hornbill korne eko kora nai. Hosa ase, admission of guilt bi ase. Moi log last moment te program banaise. Aru apnar khan laga support para aji to moi bhabna to success hoise. And congratulations to all the winners here. And not to all the winners only, but to everybody who has considered it appropriate and fit to contribute to this noble cause of conservation. Hoi, etu PCCF koa nishina ama khan Hornbill Festival to every year celebrate kore. Hoi, but ama khan kiba bahuri ase. Hornbill to ki hoi ase? What's happening to this species called hornbill? Ami kobo koile, if I look at last 5 years, I have received only three or four reports of hornbill being sighted in whole of Nagaland. One was from a village, I'm forgetting the name, close to Burma border, where this rufous neck, which is almost kind of gone, not only from Nagaland but even from India. But that was a bird being killed. I have had one report of great Indian being sighted in Intanki, and recently one report of another species called Oriental Pied being sighted somewhere in Peren. But these also, I mean, a bird which was kind of, you know, Nagaland, the kind of forest we have in Nagaland and Northeast, this is the special, you know, this is the ideal kind of environment that birds like hornbill would love to have. You have old growth trees, large trees, you know, hollow inside, and you have, you know, trees which are fruiting round the year. This is the ideal habitat for hornbill, but unfortunately the bird is kind of almost entirely gone. We will be celebrating Hornbill without hornbill in our state. Vetpal koa nisina duta na tinta laga information paise koise state te. We were there. Ek tarik te bi thakise, du tarik te bi thakise, kisa mate. Iman bhal pra celebration kura ase, but people are not aware that we should protect, we should run for Hornbill, we should protect for Hornbill koi kena tu awareness nai. So I feel that kisa mate thaka manu pra bi ami khan ni bishi important hoise naki. Aji tu ifale thaki kena we are going to create an awareness. Kisa mate thake logo bi koa ase. Please create an awareness in the minds of our people that we must protect this hornbill. Aru morning te koa nisina hornbill tu hoile, khali hornbill nohoi, hoile bi sob birds hobi, sob animal hobi, rules ase department laga. Wildlife Protection Act 1972 te hoile protect kuribo lage, etu karne aji ami khan run for the hornbill, or ite tu I run for my hornbill. Ami nije laga belongingness kuri kena hornbill protect kuribole, awareness kuribole apun khan ke once again request kura ase. Won the first prize in the men's category. He has finished the race in 18 minutes 40 seconds. So now I would like to call the second prize, which is bib number 422, Vedek Mero. So he also has finished in 18 minutes 41 seconds. 18 minutes 41 seconds. 420, Mr. Toncha Cherin. I apologize if I have spelled it wrong. It is 19 minutes 28 seconds. Very prizes. So firstly, I would like to invite bib number 109, Jamie P for the first prize. It is 26 minutes 41 seconds. 27 minutes 11 seconds. The third prize goes to bib number 282, Soyamla Inchungar, 28 minutes 21 seconds. The fourth prize goes to bib number 448, Miss Rutsino, 28 minutes 53 seconds. And the fifth prize goes to bib number 453, Miss Tiamongla, 31 minutes 12 seconds. We will go for the oldest participant. I hope bib number 279, is he present here? Bib number 279, Mr. Nihobi Sema. So he is 67 years old. He is the oldest participant of today's event. Bib number 427, Miss Lenusa Kent. Wildlife Warden, Dimapur Wildlife Division, to come over and take the mic for the